welcome back my YouTube channel. Jadi kali ini aku mau pergi ke Hamster Squishy. BTW tangan aku belepotan ya, soalnya tadi aku habis kayak ngerjain tugas gitu. Dan langsung kita pergi ke Hamster Squishy-nya, let's go. Wah guys, ini kayaknya di Hamster Squishy-nya. Permisi. Oh iya kak, silakan masuk. Selamat datang di Hamster Squishy kami. Silakan dipilih-pilih kak squishy-nya. Oh oke kak, kalau boleh tahu shopping base-nya di mana ya? Oh iya, ini kak shopping base-nya, silakan dipilih-pilih. Oke kak, BTW boleh dikasih tahu nggak, boleh di-spill ada squishy apa aja? Oh iya, boleh kak, sini. Di sini tuh ada squishy kayak jumbo medium gitu. Terus di sini tuh kayak squishy mini gitu. BTW maaf ya kalau cuman pakai kipas, soalnya hasilnya tuh belum dinyalain gitu, soalnya masih sore. Oke kak, gak apa-apa kok. Aku mau pilih-pilih dulu ya. Iya kak, silakan. Oke guys, jadi aku mau pilih-pilih dulu dari yang mini dulu. Ini kita buka dulu shopping base-nya ini. Gede banget shopping base-nya, kita taruh mana ya? Agak susah nih, nggak bisa dicantolin lagi. Taruh sini aja deh. Taruh di sini dulu bentar. Kita pilih dari yang ini dulu deh. Dari ini deh. Ini slow banget. Ini tuh kayak Cinnamoroll gitu ya, ini Cinnamoroll ya. Tapi agak apa ya, dia tuh kayak gimana gitu. Enggak ada yang ntar dulu. Ini udah butek, aduh. Ini udah butek dan aku kurang suka. Lanjut, ini ada yang di apa tuh namanya, di packagingin gini. Wow, slow banget guys. Ini aku mau. Ini aku mau ya guys, ini aku mau. Terus lanjut ada Baby Macaron. Aku nggak mau deh. Ini biasanya di flip tag ini slow ya, tapi aku kurang tahu juga sih. Biasanya kayak Pandaban tuh banyak yang couple nggak sih Pandaban? Karena tuh zaman dulu itu squishy Pandaban itu kayak lagi viral gitu, dan di toko ini tuh masih jual gitu loh guys. Kayak tadi aku melihat kayak ada coupleannya, mana ya? Kok nggak ada guys? Oh iya, ini dia mental kesini. Astagfirullahaladzim. Nah ini dia coupleannya, lucu banget kan? Nggak ada yang warna putih ya coupleannya tuh. Bentar nih, aku cari dulu. Oke guys, ternyata ketambahnya tuh nggak ada yang coupleannya yang warna putih yang cowok, adanya yang cewek yang warna putih. Aduh, kalian merinding nggak sih lihat bintik-bintik ini di tanganku? Aduh, nggak fokus lagi. Bentar ya guys, nggak fokus nih. Ini aku mau, ini duanya aku baru dapat dua yang aku mau. Coba yang ini. Wow, ini super slow banget, yang beruang megang apa ya, ini beruang megang burger. Aku mau juga ini 3. Terus lanjut lagi, kayak aku nggak bakal beli banyak. Ini squishy mallet. Pandaban lagi. Ini juga kapelannya nih, ada 3 kalau nggak salah ini, tapi yang ini keras banget. Ini lumayan lah, ini yang paling slow deh. Aku mau 3-3-nya deh. Lanjut, ini Baby Macaron, enggak. Ada squishy biskuit. Aku mau apa lagi ya? Permisi kak. Oke, lanjut lagi, ini ada squishy kayak donat Hello Kitty. Mbaknya manggil. Iya mbak, ada apa ya? Oh iya, saya lupa kasih tahu kalau di sini itu lagi ada beli 100.000 dapat 2 squishy. Wah, oke kak. Oke guys, lanjut lagi. BTW tadi mbaknya katanya kalau beli sampai 100. Maaf ya guys, aku skip soalnya basic. Kata mbaknya tadi itu kalau beli sampai 100.000 lebih gitu, atau 100.000 pas gitu ya. Katanya dapat bonus 2 squishy. Oh, murah banget guys. Oke guys, lanjut aja. Kita pilih squishy-nya. Guys, ini ada yang couple lagi sama yang ini, tapi masalahnya tuh dia yang ini tuh masih kayak bagus gitu warnanya, yang ini tuh udah butek. Aku juga nggak tahu ya. Aku mau ini deh. Ini 1. Terus ini juga aku mau. Ini juga couple. Ini slow banget, kalau ini keras banget guys. Aku pengen yang ini aja deh. Ini aku taruh sini dulu deh. Ini nggak mau. Ini slow, ini lucu banget. Squishy boba, mau nggak ya? Nggak deh. Squishy pom-pom purin. Aku mau 4 ini aku mau ya guys. Oh ya guys, tadi juga aku lupa rekam kata mbaknya juga tuh, katanya tuh apa ya tadi tuh ya. Oh ya guys, tadi tuh kata mbaknya tuh juga lagi ada diskon gitu loh guys. Di sini tuh kayak lagi ada diskon gitu ya untuk squishy ini. Dan lanjut lagi, ini tadi aku mau nggak ya? Mau aja deh, ini aku mau. Terus lanjut lagi, aku main ini coba slow. Wow, slow banget ini. BTW tadi juga kata mbaknya lagi apa itu, bukan lagi deh. Kalau yang kayak udah butek atau rusak itu ada diskon, maksudnya gitu ya. Oke, ini udah butek banget tapi tuh ini slow. Ini didiskonin kan pastinya tuh. Aku mau ini. Duh guys, yang ini yang apa tuh? Yang ini udah banyak banget aku pilihnya. Kita masukin dulu ke shopping bag ya. Shopping bagnya gede banget. Kita masukin. Dan 3 ini yang terakhir. Oke guys, lanjut. Aku pengen yang jumbo. Kita bawa aja ini. Tuh. Ini jumbo medium ya mbak? Oh iya kak, betul, itu jumbo and medium. BTW itu juga kalau ada yang kayak rusak-rusak gitu, atau kayak warna yang udah nggak bagus gitu, nanti saya diskonin juga kok kak. Oke kak. BTW tuh mbaknya tuh baik banget. Aku nggak tahu manggil mbak atau kak. Pokoknya tuh baik banget gitu lah guys. Yang rusak tuh kayak diskonin. Terus udah kayak ada diskon. Terus kalau lebih dari 100.000 dapat 2 squishy. Ini tuh worth it banget Hamster squishy-nya. Kita pilih dari yang atas dulu ya. Ini kayak stok terbaru deh, soalnya ini bagus banget 2 ini. Coba kita slow. Wow, dan bener bagus banget. BTW maaf ya, ini kalau lightingnya nggak bagus, soalnya itu kayak di dalam kamar gitu, dan itu udah sore banget. Aku mau. Ini yang lope-lope gitu, ini aku juga mau deh. Oh, wangi banget guys. Wangi banget. Guys, kayaknya kalau yang masih kayak menurut aku bagus gitu, nggak aku squeeze kenceng-kenceng deh. Maaf ya guys, tadi kalau kenceng soalnya tuh kayak gimana ya, lagi gelap pokoknya. Sayang nggak sih guys kalau yang masih baru di squeeze kenceng-kenceng gitu. Nah, ini ada Pandaban lagi, couple 3, yang ini keras banget. Ini lumayan slow ini. Slow banget. Kalau yang ini lumayan lah. Ini ada squishy nasi yang dulu kayaknya tuh lagi viral banget, dan sekarang tuh ini butek banget ini, ya Allah. Tapi kata mbaknya yang kayak butek gitu nanti tuh didiskonin gitu ya. Oke, ini aku nggak bagus banget ini pencahayaannya ini.
Tidak fokus dong, fokus. Gak fokus dong ini guys, ini gak fokus. Saya harus dari jauh aja deh. Nah ini aku mau mumpung lagi ada diskon. Oke. Ada milk bottle slow. Aku mau. BTW walaupun ini tuh squishy masih dikit gitu karena dia Hamsa squishy baru. Oke guys, lanjut lagi. Maaf ya kalau aku skip soalnya tuh tadi tuh ada yang nelpon. Oke lanjut lagi. Ini ada squishy es krim. Squishy es krim, aku mau nggak ya? Enggak deh, ini squishy pop. Squishy pop, ih lucu banget. Hihi, ini kayaknya digambar gitu nggak sih sama mbak-mbaknya? Tapi ini aku mau. Terus ini squishy es krim juga. Aku mau karena ini tuh kayak masih kayak bagus gitu dan dulu itu ini tuh kayak viral gitu guys. Lagi squishy pop yang ini. Lanjut. Yang itu kayak squishy donat terus yang dilapisin kayak kelapa-kelapa gitu nggak sih? Ini kayak beneran kelapa nggak sih? Soalnya wanginya kelapa banget guys. Tapi aku nggak mau. Ini hotdog keras banget. Jagung, ininya udah putus, didiskonin lah ya pastinya. Kalau nggak didiskonin sih parah banget. Yang lain aja tuh didiskonin gitu. Aku mau aja dah. Ini aku udah segini belinya, udah lumayan banyak. Dan ada 3 yang di bawah ini kayaknya semuanya bakal aku pilih karena kelihatannya slow banget. Itu kan bener slow banget. Nah ini squishy cup soda yang dulunya viral dan ini tuh udah kayak crack gitu. Tuh udah crack gitu. Ini, aduh ini udah fokus banget, bikin kesel. Oke dan ini tuh slow banget. Iya aku mau banget ininya karena ini tuh langka banget sekarang. Soalnya tuh dulu kan lagi viral ya guys dan sekarang ada dong di toko squishy ini. Terus ada squishy donat. Aku juga mau squishy wortel. Oke guys, ini aku percepat durasinya kepanjangan dan udah jatuh. Dan ini udah selesai aku belanja, mau aku bayar dulu. Udah mau bayar. Oke kak, aduh jatuh kak ini. Udah mau jatuh. Ini squishy banget. Ini kakaknya nggak mau kan? Saya taruh ya. Aduh maaf saya lempar. Saya totalin dulu ya kak, berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122
Oke kak, ini totalnya tuh sebenarnya tuh 200, tapi karena ada yang kayak defect gitu dan saya diskonin juga kan, jadi kakak bayar 100.000 aja karena kakaknya udah lebih dari 100.000. Kakak ambil sushi 2 sushi ya kak, yang kakak mau bebas. Oke kak, aku pilih dulu ya guys sushinya. Ini tuh sushi boba, aku mau gak sih sushi boba? Ini aku mau deh, ini sushi boba, ini sushi lagi viral juga. Waktu dulu nih aku cari yang viral-viral. Oke kak, aku mau 2 ini aja. Banyak. Oke, aku ambil dulu uangnya. Ini uangnya 100.000 ya. Ini kak uangnya. Saya ambil ya kak, belanjaan saya. Oke kak, saya terima ya uangnya, terima kasih banyak. Kapan-kapan belanja lagi ya di Hamsel Sushi saya. Oke kak, makasih banyak juga ya kak. Sushinya bagus-bagus, sudah didiskonin. Oke guys, langsung aja kita pulang. Bye-bye. Dan segitu aja video dari aku. Jangan lupa untuk di subscribe dan like ya, soalnya aku udah capek-capek nih ngeditnya. Terus ditambah tuh memoriku penuh. Dan segitu aja, bye-bye.